Tuni John a khan lian 15 a tang 12 pan 17na ciang Lungdamna Lai Siangtho sungah eite i sim hi. Tuni i sim Lai Siangtho in ah midang khat adingin ah i piak theih itna lian pen in ah bang ahi hiam cih tuni Topa Jesu in ah eite teltakin ah hong gen hi. Kilawmtatna, lawm i hihna, kimuanna, ki-itna, ei le ei kimangngilh liangin lawmpa adingin kipiakkhiat nopna lungsim neihna, lawmpa tang dingin ah, lawm tang dingin ah sih ngamna, nuntakna piak ngamna in ah itna lian penpen ahi hi cih tuni Topa Jesu in ah eite hong gen hi. Lai Siangtho sungah i zak i theih mah bangin Pasian in ah itna ahi hi ci-in ah na gen hi. Tua manin ah Topa Pasian in ah itna ahih mah bangin ah eite hong it ahih manin ah a tapa khat neihsun eite hong piak dongin ah hong it Pa Pasian ahi hi. Eite midik hi lo in ah migilo misia amah langpang i hih laitakin ah amah in ah eite adingin ah a tapa khat neihsun eite adingin ah hong pia hi. Topa Jesu mahmah in ah eite adingin ah eite hong it manin ah sihna hong thuak hi. Tua Topa itna lian mahmah ahih manin ah tua Topa sungah i itna, Topa sungah i lametna, i lungnopnate in ah cikmah hun in ah a mang thei, a mangthang thei lo, a kiam ngei lo lungnopna, a mangthang thei lo lametna, itnate i neih ding kisam hi cih zong hong phawksak hi. Tuni in ah Topa in ah note khat le khat na ki-it un ci-in ah thupiak khat hong pia hi. Tua thupiak hong piakna ah amah in ah eite itna tawh midangte ading septheihna, piakkhiatna, kipiakkhiatna, midangte i phattuam nadingin ah vaihawmna, nuntaknate i neih ding ahi hi. Amah mah in ah eite i nuntaknate sungah mawhna ahi zongin, sihna ahi zongin, lauhuaina ahi zongin, Pasian i itna tawh hong kikhensaknate khempeuh panin ah eite suahtakna hong pia ding, hotkhiatna hong pia dingin ah ama i nuntakna mahmah eite hong piak dongin ah a itna hong lak ahi hi. Ken kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un ci hi. Tua manin ah amah in, ama i hong itna pen Calvary mual tungah, singlamteh tungah kikhaina tawh ama itna hong lakin ah a nuntakna hong piakhia hi. Tua ama i itna hong lahkhiatna in ah singlamteh tungah sihna ahi hi. Tua manin ah eite in zong Pasian i it a, i kim i pam a om mite i it a leh eite in ah bang tawh eite in ah i itna lakkhia ding hiam? I zuih ding singlamteh, i puak ding singlamteh, eite in ah i pom tentan ding, i puak tentan ding, tua tawh Pasian hong itna, midangte tungah itna i lahna, khat le khat i ki-itnate i kilak ding hi cih tuni Topa in ah eite hong phawksak hi. Tua manin ah Topa hong piak thupiak thak ahi, note khat le khat na ki-it un cih kammal in ah bangzahta in thu bun hiam? Eite ki-it lehang a ki-itte in ah midangte i siat nading, midangte sih nading, midangte thah ding vaihawm ngei lo hi. Itna a neite in ah midangte na guksak lo hi. Midangte na suksiatsak lo hi. Midangte a itte in ah mite tungah thuhoih thupha bawl hi. Midangte tungah piakkhiatna nei hi. Itna a neite in ah midangte tungah zuaukhem ngei lo in ah thuman bek gen uh hi. Zuaukhemna tawh amaute nungta lo hi. Tua ahih manin ah Topa hong piak thupiak ahi, note khat le khat na ki-it un cih kammal in ah note tungah hong kibawl ding na ut bangun midangte tungah na bawl un cih thu in ah eite hong tawsawn hi. Tua manin ah Topa in ah Ken kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un cih kammal tuni eite tungah hong zat mah bangin ah, kei note Topa, note Pasian in ah note hong it ka hih leh, note lawm ci-in ah hong sam ka hih leh, note adingin ah sihna hong thuak ka hih leh, note adingin ah singlamteh pua in ah singlamteh tungah sihna hong thuak ka hih leh, note in ah bang hangin ah khat le khat lawmta kici zo lo ding na hi hiam? Khat le khat bang hangin ah ki-itna kilak zo lo ding na hi hiam? Khat le khat adingin ah singlamteh kipuaksak zo lo ding na hi hiam? Khat le khat adingin ah bang hangin ah note si ngam lo ding na hi hiam? Ci-in ah tuni eite khat ciat khat ciat hong dong ahi hi. Tua manin ah Misiangtho Paul in ah bang gen hiam? Tua Pasian i itna thei ahih manin, a nuntakna sungah thei ahih manin ah, tua itna tawh kua in eite hong khenkhia ding zo ding ahi hiam? Ci-in ah Misiangtho Paul in ah na kiko hi. Lungkhamna, gimna, bawlsiatna, gilkial dangtakna, silh ding neih lohna, lauhuaina, thahna namsaute in Khristu hong itna tawh eite hong khenkhia zo ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh bangmah in ama hong itna tawh hong kikhensak zo lo ding hi. Sihna ahi zongin, nuntakna ahi zongin, vantung mite ahi zongin, ukna neite ahi zongin, tu laitak ahi zongin, mailam hunah ahi zongin, vangliatna ahi zongin, vantung pan ahi zongin, leinuai pan ahi zongin, a kipiangsak nate khat beek in Topa Jesu Khristu sungah om Pasian hong itna panin hong khenkhia zo lo ding hi, ci-in teltakin ka thei hi, ci-in ah Misiangtho Paul in ah na gen hi. Tua manin ah eite zong i nuntaknate sungah midangte i itna in ah amaute i hoihna phatna hang hi lo, amaute i ngaihbanna hang hi lo, amaute i thuhoih thusiamte na a neih hang uh hi zaw lo in ah, Pasian in ah eite tungah a itna lian lua mahmah ahih manin, tua itna thei-in, phawkin, Pasian i thupha, Pasian i itna, Pasian i maisaknate eite in ah phawkin, tua mah bangin eite in ah midangte tungah i it ding. Tua in ah itna man taktak ahi hi, cih tuni Topa Jesu in ah ken kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un, ci-in ah hong thu vaikhaknate, i nuntaknate sungah a nuntakpih i hihna tawh gah hoih gah pha a gahte i hih ding tuni Topa in ah eite khat ciat thupha hong pia ta hen.